Radio Plus, au cœur de l'info. La suite. Nou invite, l'ex-Director Health Services au ministère de la Santé, le docteur Vasantrao Gujadhur. Alor, le 1er oktob, nou pe pas a faz 2. Nou frontier pe reouver, me tou pasaze pou bizin pas par enn karantenn de 14 zour, Dokter Gujadhur. Eski nou pe pran enn gro risk? Nawaz, se enn gran kestion. Ouver frontier, pa ouver frontier, li enn desizion pa fasil pou enn gouvernman, pou enn lotorite, pou enn pei, ikonpri Moris pou pran. Nou bizin get enn kout ki'nn arive. An mars, apre nou bann premie ka, nou'nn al enn total lockdown. Ferme partou. Kan nou ferm nou frontier, sa finn fer enn linpak lor sosiete, sa finn fer enn linpak lor lapopilasion, e sa ti enn linpak ekonomik, enn linpak sosial. Nou finn gagn boukou problem. Enn de bann problem ki nou gagne, mo kapav mansione, enn se nou gagn problem ekonomik, boukou dimoun inn perdi zot travay, pena travay. Deziem, se nou gagn problem ledikasion, ki lexame finn ranvwaye pou al lane prosenn. Kalandriye skoler sanboule. Sanze, ena ki ti bizin parti pou al aprann deor, pa'nn kapav ale. Nou finn ena enn problem ekonomik kot nou pa pe gagn deviz osi dan Moris. E anmemtan, nou bizin get enn kote problem medikal osi, kot ena bann, nou sistem medikal osi limite. Nou ena bann ka kot nou pou bizin al andeor Moris pou fer tretman. Sa osi pe bloke. Alor, se bann problem ki nou trouve, nou finn gagne, enn de bann common problem nou finn gagne pandan sa lockdown la, nou'nn ferme. Me nou ti ena so lavantaz osi. So lavantaz se nou'nn ferme, nou ena zis de pwin lantre dan Moris, enn se le por, deziem se aeropor, nou'nn ferme, okenn dimoun pa rantre, tou dimoun ki pe rantre pe al dan karantenn. Moris, apre le 26 avril, nou pena okenn ka lokal. Alor, nou dir nou COVID safe, nou COVID free, nou pe viv enn lavi kouma pre-pandemic period. Dan nou normalite, nou pe viv, kouma dir, pandemi pa existe pou Moris. Avek fermtir frontier. Avek fermtir frontier. Wi. La, kouma nou tou kone, lotorite finn deside pou ouver frontier. Le 1er oktob, li pou koumans ouver frontier lor faz. Le faz 2 ki nou pou vini, pou ena diferan kategori, pou ena bann Morisien ki pou vini, ki pa stranded, mo panse. Deziem, pou ena bann etranze ki ena work permit, occupational permit, epi pou ena bann touris ki pou vinn Moris. E seki nou pe konpran, se zot tou pou al dan karantenn. 14 zour. 14 zour, me nou pena okenn protokol divan nou mintnan, se nou finn tande lor radio, lor televizion, ki pou ena enn karantenn de 14 zour pou sa dimoun la. Wi, wi, seki nou pe aprann, se ki, par rapor protokol la, se ki bann staff dan lotel, zot pou gagn training, bann la mem pou, Mo vinn lor la, mo vinn lor la. Zot pou apele a zer enpe la sitiasion. Mo vinn lor la. Ou kone, les nou get enn kout ki finn arive. Wi. Le 7 zanvie, an Wuhan, nou finn gagn kelke ka, 40 ka, 35 ka, 44 ka, kelke soz. Azordi, le 17 septam, apre kelke mwa, nou ena 30 milion ka e nou ena 950 000 dese. E dan Lasinn, nou pena boukou sif. Lasinn, nou ena boukou sif mintnan. Me an zeneral, mo dir ou tou la. Wi. Sa pandemi la, li finn bouz vit, li finn afekte antie lemond, parski nou pa pe kapav protez nou. Vaksin, li sov lavi dimoun, nou tou kone. Nou ena boukou bann maladi kot nou fer enn vaksin e li protez nou. Nou pena okenn proteksion pou linstan pou limin. Vaksin, li lor trial, pa kone kan nou pou gagn vaksin, pena okenn vizibilite kan nou pou gagn vaksin. Ena bann resers o nivo Oxford, partou pe fer resers. Larisi pe dir li gagn vaksin. Partou pe dir. Me l'OMS pa pe valide. Enn, deziem, nou pa kone efikasite pou vaksin la. Trwaziem, nou pa kone si pa nou bizin fer vaksin sak 6 mwa, sak 1 an, sak 2 an, nou pa kone. E konbien tan li pou pran? Konbien tan li pou pran? Prodwir. E eski nou pou gagn nou vaksin a tan, nou pa kone. Alor, premierman, nou pena okenn proteksion. Deziem, se depi ler lor tretman medikal, nou, touletan, nou dan diferan medikaman, diferan medikaman, wi, me dernie ler, nou trouve sel fason, se ou protez oumem par ou bann zes de baryer, zes saniter, kan ou touse, kan ou terne, ou met ou mask, ou pa al dan bann rezion bien crowded, kouma mo apel sa, e ou lav ou lame souvan, pa tous ou figir, pa tous ou lizie, kouma nou ti dir touletan, se viris la pou rant par ou nene, par ou labous. Wi. E dokter, ou'nn evok mask. Nou remarke Morisien tre fleksib, pa pe swiv, ena enn regleman ki'nn vote, COVID-19 Act, me setadir li pa pe respekte. Ena 1300 Morisien inn arete ziska ler. E nou, petet nou vinn lor zafer mask, nou ti lor reouvertir frontier la. Se sa, les nou fini koz, sa se enn, se nou pena medikaman. Nou al lor prevansion touletan. Trwaziem, nou pena enn proteksion kom enn vaksin. E katriem, nou bizin kone ki sa maladi la, li propaz tre, tre vit. Kouma nou gete la. E sinkiem ki inportan mintnan, nou pe gagn ka asimptomatik, presinptomatik, pandan so inkibasion, ki li osi infeksie ki apre so inkibasion. Nou pe gagn enn ka. Si enn ka pena okenn sintom, li dan le sirkilasion, seki pe trouve dan Frans, seki pe trouve dan La Réunion, li dan sirkilasion, li osi infeksie ki bann seki ena sintom. Li dan so inkibasion. Li pa okenn sintom. Alor, li pou infekte dimoun. Me kouma ou pou konn sa? Ou bizin fer boukou tes. Konbien tes ou pou fer? Konbien limit de tes ou kapav fer? Alor, se sa bann limitasion ki nou ena pou protez lapopilasion kont sa maladi la. Aster, ou pe dir mwa, ou ouver frontier. Ou dir mwa, ou pou met enn karantenn de 14 zour. Right? Bien bon. Be, seki mo pou dir ou, se si nou get enn kout, bann statistik, mo get enn kout, nou get enn kout, ki pei nou gagn bann ka de touris ki vinn Moris? Lafrans, 21 %. Lane dernie, nou ti gagn preske 300 000. Langleter, 7,5 %, nou ti gagn 104 000. La Réunion, nou vwazin, 9,9 %, 137 000 Reunionnais ti vinn fer pas vakans Moris lane dernie. Lalmagn, Sid Afrik, Lenn. Ler ou get sa bann la, sa bann la an rouz. Sa bann destinasion bien, bien grav. Sa mo la, mo'nn tande yer. Ce sont des destinations bien, bien graves. Lerop, Lenn, La Réunion, tou pe konfine, pe met restriksion lor La Réunion an zone rouz, Lenn inn vinn deziem pei pli afekte. Langleter inn ogmant so bann restriksion. Nou pe gagn deziem vag Langleter, Lafrans, nou pe gagn deziem vag Lespagn, nou pe gagn deziem vag boukou bann pei. Ena plas pe gagn trwaziem vag. Trwaziem vag nou gagn dan Hong Kong. Nou pe gagn deziem vag depi out, nou koumans gagn deziem vag an Réunion. Nou pe gagn tousala partou. Eski li safe pou ouver lafrontier, pou fer, samem se nou bann destinasion ki bien prize? Le pli gran nonb de touris vinn de sa bann pei la. Destinasion la. Aster, mo pou dir ou, mo ena enn lot, mwa, mo koz statistik, etan done mo fer public health. Sa bann pei la, ler nou get so 10 dernie zour infeksion. Lenn, 10 dernie zour dan so bann infeksion, enn mwayenn par zour, 93 000 ka. Mwayenn par zour, 1100 dese. Langleter, mwayenn par zour, 3228 ka e 13 dese. Lafrans, mwayenn par zour, 8000 ka. Koumsa, La Réunion, 76 ka par zour. Pa bliye, La Réunion, kan nou ti fek koumans gagn lepidemi a Moris, li ti gagn so lepidemi ver avril, kot li ti ena apepre 400 ka e pa ti ena okenn dese. Zordi, ou trouve ki ena 3000 ka, kelke soz, ena 15 dese, e ena boukou ka dan lakominote ki pa admet. Alor, bann ka ki aktif, ki dan kominote pa finn admet, li pou afekte lezot dimoun. Wi, enn lot statistik, petet sa kapav, ou kapav komant lor la, Dokter Gujadhur, parski nou pe reouver sirtou lakoz bann touris. Nou bizin, bann otelie pe dir bizin reouver, zot pe met lapresion. Dapre statistik, 80 % bann touris ki vinn Moris, zot fer mwins ki 14 zour. 14 zour, 14 nwit. Mo donn ou bann 10 a 11 zour an pratik. Mo donn ou sa sif la. Donk, 10 a 11 zour. Mo donn ou sif la. 80 % touris ki vinn Moris fer mwins ki 14 zour. Abe, si zot pou fer karantenn 14 zour, seki ve dir ki res zis 20 % touris ki pou fer plis ki 2 semenn. Mo donn ou sif la. Alor, eski le jeu vaut la chandelle? Eski nou pa pe pran enn gro risk pou nanye la? Mo donn ou sif la. Mo ena sif pou 2018 ek 2019. Enn average, li ant 10.9 ek 11.3 zour ki bann touris fer a Moris. E sa 80 % la tom ladan. Wi. E nou ena 20 % de touris ki fer plis ki 2 semenn. 2 semenn. La nou get zot depans. Enn touris, on an average, li depans apepre 1400 dolar. Kan li vinn Moris, li res 5 zour, 10 zour, 13 zour, 7 zour, sirtou bann Sinwa, bann Renyone, sa res 10 zour. Enn average, zot depans 1350 a 1400 dolar. La, ou pou dir li pey 1300 dolar, se pa 1400 dolar, pou so karantenn, e pou sa, so touris fini lamem. Si li anvi reste ankor zour, li bizin double so kantite kas. Eski li ankourazan pou enn touris vinn Moris, ki li sipoze res 10 zour, li res 14 zour dan karantenn, li pey otan, apre li repey otan pou li res dan Moris? Ou konpran mo dir ou la? Wi. Double pay li pou vini. Li pou doub depans. Aster, nou bizin pans enn lot zafer. Seki inportan, se avek sa pandemi la. Si ou dir mwa vwayaze, mo per pou vwayaze. Enn, se le travel trends, le trend, le direksion, le fason de vwayaze. Tandans aktiel. Tandans de vwayaze inn sanze. Inn ralanti. Dimoun pou per pou vwayaze. Enn, kifer li per pou vwayaze? Pangar li al laba, li tom malad. Deziem, si ena enn lockdown laba, li tas laba, mem si li pa retourn dan so pei. E trwaziem, pa bliye, nou dan enn resesion, nou dan enn kriz ekonomik. Wi. Dimoun la bizin ramas so kas. Mo pans pa dimoun pou depans so kas gos, drwat. So priorite, se pa enn vwayaz. So priorite pa enn vwayaz. Alor, dan sa 20 % la osi, komie nou pou gagne pou vinn Moris? Wi, e dokter, eski sa ti poursantaz ki pou vinn Moris la, ki benefis nou pou gagne, baze ar risk ki nou pe pran si demin nou gagn enn lockdown, enn vag? Pa bliye, si demin nou gagn bann ka dan lakominote, touris pou aret vini, nou nepli COVID safe. Wi. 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 Nepli COVID safe. Wi. Me zisteman, li pou enn boomerang lor noumem. Wi. Wi, me donk, e donk, Dokter Gujadhur, alor, mo pe explik ou, wi, sa enn. Deziem zafer, se, pa bliye, zordi nou COVID free. Gouvernman inn fer enn gro travay, Minister Lasante inn fer enn gro travay, me pli gro travay, se lapopilasion ki finn fer. Wi. Wi, ena lakolaborasion di piblik. Nou popilasion, se enn popilasion intelizan. Nou popilasion, se enn popilasion letre, li konpran. Apre, ou fer zot per, Dokter Gujadhur. Mo, non. Ou fer zot per. Mo koz laverite. Wi. Dimoun finn konpran. Dimoun finn sakrifie zot liberte. Pou konfinn ou pandan 2 mwa, 3 mwa. Li pa fasil sa. Si ou ena enn lakaz de lasam, eski li fasil? Wi. Si ou ena enn lakaz trwa lasam, li fasil, ou pena lakour, ou pena nanye, res dan flat, li pa fasil. Si ou enn zournalie, kot ou gagn ou kas toulezour, kot ou gagn kas? Wi, kouma enn mason, et cetera. Enn fonksioner, so lapey pe roul touzour li. Wi. Li pe gagn so kas touzour li. Enn marsan dalpouri, enn marsan gato piman, enn mason, enn mandian ki dibout dan kwin sime rod inpe kas. Pena dimoun dan lari. Ki li pou fer? Wi. Wi. E dokter, alor, ouver, ouver. Lakoz sa, mo dir ki nou piblik finn konfine avek lespwar ki li pou trouv lalimier o bout di tinel. E li trouv li. Wi. Zordi, tou mall plin, sinema plin, ou al Bagatelle, ou al dan bor lamer, ou al ninport ki kote, ou pa pou krwar ena enn pandemi dan lemond. Wi. Dimoun pe... Donk, ou pe dir nou ki apartir le 1er, nou pe remet tou sa an koz, tou sa la a risk la? Premie ka ki nou pou gagne andeor. Lokal. Lokal. Paran pou avoy, aret zanfan lekol. Donk, ou ena boukou rezerv sur la reouvertir. Mwa, pou bizin remet enn lockdown ankor. Mo pe dir ou enn lexanp. Wi. Mo krwar zot rapel le ka de Welkin, kot mo ti pran 14 dimoun, mo ti met dan karantenn, parski ti ena enn madam sorti Malgas, ti admet, wi, ti pozitif, e bann la ti kontakte. Ti vini pou enn tretman medikal. Wi. Enn lagazet, si pa enn radio, ti mal raporte, ti dir sa 14 la, zot pozitif. Wi, wi, mo rapel. Dir ou, ti ena problem, polemik devan lekol. Ena bann paran ti al sers zot zanfan lekol. Wi, wi, wi. Ti ena enn sikoz ki ti kree. Wi, ti ena enn dot ti arete tou. Ti ena enn sikoz lamem. Kalkil ou, dime nou koumans gagn ka dan Moris. Wi, se lapanik. Lapanik. Wi. Pa nek lapanik. Nou ekonomi, deza mintnan, lekonomi koumans marse. Nou pa kapav dir nou pa pe refer. Nou bann lezot sekter pe refer. Agrikol pe refer, nou pe refer dan konstriksion, nou pe refer dan bann lezot, nou pe refer, nou pa kapav dir nou an plas. Me sa enn kou la, nou pou al an zenou, kot nou pa pou kapav leve ditou. Me bann otelie pou dir ou, Dokter Gujadhur, ke le risque zéro n'existe pas. Oui, également. Le risque zéro n'existe pas, wi, nou pran bann pei kot deza ena bann ka. Dimoun la pe viv ek Covid. Wi. Dimoun la pe viv ek Covid. La ou al lor semin, dimoun la, li pena okenn frayer. Selman, li pa le met so mask. Wi. Bizin forse. Me se pa le ka pou Moris. Nou pena okenn frayer. Eski ou trouv dimoun ena frayer dan Moris? Wi. Wi. Ou panse bann anplwaye lotel pa pou kapav cope avek lasitiasion, mem zot ena enn asistans medikal? Le problem, se le risk. Nou pe al sers bann pasaze, bann touris, dan bann pei ki zot destinasion grav. Destinasion tre, tre grav. Enn. Deziem, se le piblik inn deza konfine enn fwa. Demin, mo vinn lor radio, mo dir le piblik res dan ou lakaz, zot pou ekout mwa? Zot pou ekout mwa? E dan enn sitiasion parey, kouma nou kapav reinvant nou? Ouver frontier, li enn danze. Ouver frontier, li enn danze. Ferme osi, li enn danze. Ferme. Lekonomi. Kouma nou reinvant noumem? Nou bizin reinvant nou. Ena boukou fason nou bizin reinvant nou. Par exanp? Mo donn ou enn lexanp. Moris, nou ti enn pei agrikol, enn nivo, nou apel sa low income country. Nou ti ena zis kann. Ou rapel sa? Kann, inpe taba, inpe legim par isi, par la. Wi, kan pei vinn indepandan, sete nou main prodiksion. Lane 80, kan pri disik tom net, lizinn, lindistri kann pe tonbe. Nou res trankil, nou. Nou pa'nn reinvante. Nou pa'nn reinvante. Nou reinvante. Nou gagn problem ek dite. Nou pa'nn reinvante. Nou gagn problem ek taba. Nou pa'nn reinvante. Morisien, li bien debrouyar. Donn li lokazion, li pou fer so debrouyardiz. Non, me ki Steven Obeegadoo al dir le CEO de l'ARIM a se moman la? Nou pe les sa bann lotel la kolaps? Mwa, mo pa kone, mo pa enn policy maker. Wi. Mwa, mo koz de facts ki mo pe koze. Nou kapav reinvant nou, li kapav pran inpe letan, me nou bizin rod bann fason. Nou bizin rod bann fason. Ou kone konbien mil kilomet lamer nou ena, economic zone nou ena? Ou kone konbien mil kilomet lamer nou share avek Sesel? Par milie. Ou kone konbien li ris? Mo dir ou fran. Nou ena bato Taiwane. Nou ena bato Espagnol. Nou ena bato Sinwa. Mo panse nou ena bato Zapone osi. Zapone. Sa bann bato la pe lapes dan nou dilo. Gro, gro pwason. Gro, gro pwason. Pe vinn debark sa kot nou pou export sa bann pei avek boukou larzan. Ki nou gagn ladan? Ki nou gagn? Non, pa gagn, non, pa gagn. Ou al enn sipermarse, ou pou trouv pwason from Madagascar. Inporte. Ourid, inporte de Madagascar. Fri de mer, inporte de Madagascar. Sa bann lotel la, ler ti ouver, ena bann kargo sorti Madagascar, fri de mer, vinn par avion souvan, zis pou lotel. Apre Wakashio, bizin manz pwason inporte mem la. Non, sa mo pa pe dir. Mwa, seki mo dir, se Moris, wi, nou antoure ek lamer. Nou pena enn lindistri pwasonier. Nou pena. Wi. Nou ena? Wi. Nou ena bato? Se enn aberasion. Wi. Nou pena. Ou kone le ban de Samalia, le ban de Nazareth, konbien pwason nou ena? Wi. Bann lezot pe vinn lapes, pe pran pwason. Wi. Eski nou antoure ek lamer, nou pe inport pwason pou nou manze. Nou pena enn lindistri pwason dan pei? Wi. Si nou met bann gro, gro bato, ou kone, Tuna Fishing, informasion mo ena, mo panse li vre. Mo panse li vre. So bann pwason, li pran depi Sesel. E lindistri Moris. Le thon, sirtou. Le thon. Le thon. Wi. Mo pe dir ou, le problem, se sa. Le deziem problem, se nou bizin devlop sa. Nou tou sa bann lotel la, bann gran patron, inn fer kas bann miliar pandan dezane, dezane. Mo panse la, nou bizin fer enn PPP, government private partnership. Nou vini ek bann gro, gro bato, nou pran bann peser, know-how, nou pena know-how, nou inport bann know-how, fer nou bann Morisien aprann sa bann know-how la. Dime nou koumans fer bann travay. Dokter Gujadhur, kan ou trouv lavantaz kan ou pran ou retret, la ou pe koze libreman zordi, ou pe dir, ou pe dir, se ou leker pe koze. Si ou ti dan PMO la, ou ti kapav dir sa la. Non, nou bizin, bon, mo pe zis takin ou. Ou pa ena advice lor la reouvertir de frontier? Okenn konsey? Non, nou ekoute. Nou ekoute. Pou, kouma, ou ti poz enn kestion taler la. Enn zoli kestion. Wi. Pou linstan, karantenn pe mars tre, tre bien. San dout. Nou finn gagn 25, 30 ka, li dan karantenn, depi ouvertir, depi le 20 me, pe kelkepar, kan nou met bann nouvo sistem de testing, et cetera. Li res andan mem, nou tret zot, li pa al deor. Me, enn, nou bann staff pa'nn kontamine. Ki li domestik, ki li infirmie, ki li sofer, ki li medsin, nou, tou nou bann anplwaye de sante ki ti pe zer sa bann karantenn la, personn pa'nn malad, personn pa'nn infekte. E zot make sure zot ki tou sa bann dimoun ki andan la, si kikenn ena malad, nou tir li lor vites, tret li, li res trankil. Wi. Sa inn mars tre, tre bien. Ler ou'nn poz mwa sa kestion la taler, eski, mo demann mwa mem enn kestion. Enn lotel pou zere par patron, propriyeter. So travayer pou li. Mwa, mo kapav ena mo personel de sante. Eski mo personel de sante pou kapav donn li lord? Non. Eski li pou ekout mo personel de sante? A linterier de lotel. A linterier de lotel? Non. Parski pou linstan, se medsin ki regle tou problem. Me pou ena bann medsin ki pou atase, afekte avek bann lotel. Bann medsin la pou kapav donn lord travayer la? Wi, ou pe dir kontrol pa pou ena. Pa pou ena. Pa pou ena kontrol. Eski, non, mo pa kone pou ena kontrol sa, non. Eski le medsin de minister Lasante pou kapav kontrol sa? Kan li, li anplwaye par minister Lasante, bann lezot anplwaye par lotelie, wi, pou ena enn problem. Ena enn problem, wi. Pou ena enn problem. Pou ena enn problem. Deziem zafer. Mo demann mwa mem enn kestion. Yer, mo pe ekout program, wi, mo trouve ki online, ena bann lotel 5 zetwal, 50 000, non, ena, pa met so fi, 50 000 anwo sa. Wi. Mo pey 50 000 anwo. Mo vinn res dan lotel 5 zetwal. Mo pou konfinn mwa? Mo demann mwa mem enn kestion, eski mo pou res dan mo lasam pandan 14 zour? E donk, Dokter Gujadhur, mwa, pou mwa, mo pena okenn vizibilite. Tan ki mo pa gagn enn protokol ki rasir ou, ki rasir mwa, ki nou pou fer e kisannla pou kontrol ki, ki manier bann staff pou reste, kisannla pe al lakaz, kisannla pa pe al lakaz, be, li ankor inpe flou. Wi, me E donk, pou servi lexpresion ki ou bien kontan, si nou servi nou koko, vomie atann inpe, pa prese pou reouver. Ou kone, mo ena pre pou gagn 65 an. Mo'nn fini travay. 38 bann ane mo'nn travay. Mo anvi viv inpe. Mo anvi viv inpe. Wi, dokter, se Non, me ou paret bien inkie la, dokter. Kan ou inkie, ou fer mwa inkie. Sitiasion la grav. Dokter Gujadhur, enn deziem vag, Moris plat? Mo pe dir ou, mo'nn donn ou enn lexanp, wi, kot nou ti ena enn fos alert. Wi. Ziska ki enn lekol dan Plaines Williams, Non, non, pa, zot ti sekestre. Mo pa le enn, silvouple, mo pa le enn non-repons. Se enn kestion ki dimoun partou poz mwa. Si nou gagn deziem vag, eski nou pei plat, azenou? Eski nou ena le mwayin pou kapav reziste? Ou kapav reponn sa kestion la? Ou kone, ou bizin get li dan de fason. Wi. Enn kote saniter, deziem kote lekonomi. Lekonomi. Wi. Kote lekonomi, nou pou plat. Lekonomi plat. Plat. Nou pou kneel down, nou pena sorti ladan. Nou pou kneel down, nou pena sorti. Nou get kote saniter. Eski, kouma mo dir ou, nou pou ena bann ka asinptomatik dan lakominote? Konbien tes nou pou fer e ki vites nou pou fer bann tes pou rod tou sa bann ka asinptomatik ki dan so inkibasion, ki li osi infektif? Deziem, nou pou gagn boukou ka. Eski nou pou kapav get, parski ler nou get, mo donn ou enn lexanp, se La Réunion. Wi. La Réunion, li ti ena 400 ka ou 420 ka an avril. Zordi, konbien ena? 3000 kelke soz. 1000 ka aktif. 3000 kelke soz. Wi. Get dan 3, 4 mwa, konbien ka inn fini vini. Parski nou, a Moris, mo pe dir ou fran, si nou gagn bann ka, eski ler mo pou vinn lor televizion, dimoun la pou ekout mwa? Eski dimoun la pou per? Parski dimoun la, li bizin viv li. Get, ler ou get dan Lenn, enn de bann temwagnaz. Enn dimoun dir ou koumsa, li defie le viris. Parski so vant vid, so zanfan pena manze. Li pe, li merd, li mor lor sime. Me li bizin al rod manze pou so zanfan. E la, ena enn lot zafer ki pe fer polemik, sa zafer ki pe dir bann Morisien pey apepre 50 000 roupi pou finans zotmem zot fre de karantenn. Kouma ou trouv sa, ou? Ou kone, se matin, mo'nn tande enn informasion ki le gouvernman pe fer neseser pou revwar le pri pou dan bann ka exsepsionel, dan bann ka vreman detres. Non, nou bizin gete case to case. Wi. Case to case. Kisannla ki stranded, ki posib ki ena ankor stranded, pa'nn informe. Wi. Kisannla ki vreman ena enn problem, kisannla ki enn normal, enn dimoun normal laba, ki kapav peye vini. Wi, ki anvi retourn dan so pei, li fer lakarantenn, li pas 14 zour dan enn lotel. Me si nou gagn bann stranded, ki vreman stranded, ki ena bann problem, nou ena bann dimoun ki pa'nn resi inform le minister. Parski tou seki nou pe ekout dan radio, tou pa kapav manti. Me sa bann la, mo panse, nou kapav fer bann special case, kot nou kapav reouver nou bann sant, kouma Pointe-aux-Piments, kouma Belle-Mare, kot nou deza, li deza an karantenn la. Wi. Nou kapav, kot lefre pou boukou mwins. Wi, kapav fer zot pey konbien? 500 roupi par zour? Mo pa kone, me lefre pou mwins, tre, tre mwins, e nou bann staff mem ki pou get zot, mo panse, li pou vinn bien, bien minim. Wi. Me la, par rapor a bann risk ki ou'nn evoke la, kan le premie pe dir dimoun revini, me pou ena laboratwar dan airport, pou kapav fer bann tes. Sa pa rasir ou? Non, me, ok, ou pran enn sample laboratwar. Ou avoy li pou tes, ou fer tes la laba. Ou pa pou gagn rezilta toutswit. Li pran 4 erdtan, 5 erdtan pou gagn rezilta. Wi. Antretan, pasaze la pe vinn dan lotel. Si li pozitif, li pe vinn dan bis, li pe vinn touzour. Wi, li kapav pas duty free tou. Li pe kapav pas, mo pa kone. Me ena bann tes rapid dan 15 minit, sertin pei pe aplik li, eski li viab? Non, tes rapid, li fiab? Si tes rapid li pozitif, ou bizin konfirm li par enn PCR osi. Le de. Ou bizin. De tout fason, bizin pas par PCR. Mwa, mo panse, nou pa kapav pran enn risk ki nou fer enn tes rapid, nou les dimoun la sorti, kan nou kone li pe sorti dan enn pei kot li plin korona. Me Dokter Gujadhur, mo pa enn exper dan sa bann zafer la, me ena enn zafer pa make sense la. Si pran 4 erdtan pou gagn rezilta, me kifer pe met laboratwar dan airport? Pe ti kapav pran bann sample la, amenn sa laboratwar santral. Ti al met so bann staff la laba, tou sa pe al depans tou sa kas la. Mo pa kone, petet mo'nn tor, ou kapav ekler mwa. Oubien pandan le 4 erdtan, li res a laeropor, li pa sorti. Non, non, non. Ki ou panse lor la, ou? Mo pa kapav fer okenn komanter lor la. Non, ou bizin fer enn komanter, ou pe les mwa dan le flou. Mwa, mo pe servi mo common sense, mo trouve si ou dir mwa 4 erdtan, touris la pou fini sorti, li pou retourn dan lotel. Me kifer met laboratwar dan airport? Ou kone, li enn kestion tre difisil a reponn. Mo prefer mo pa reponn sa kestion la, parski mo panse, si nou pe fer enn tes laba, se nou pe rasir nou ki ler touris la sorti laba, so tes inn fini fer. Wi. Kan li rant isi, nou kapav save enn 2 erdtan, 3 erdtan. Parski kan li rant lotel, nou pou fer enn tes, kan li rant lotel, nou kapav pran 5 erdtan, 6 erdtan, apre ki nou fer enn tes. 4 erdtan apre nou fer enn tes. Tandi ki laba, nou pou save enn 4 erdtan, 5 erdtan. Nou kapav save. Dan le sans ke, kouma li rant lor airport, nou fer so tes. Tandi ki la, li pou sorti airport, li pou fer tou so, kouma, imigrasion, li pou pran enn bis, li pou enn transpor, li pou rant lotel, lerla li pou fer so tes. Alor, ena enn ti diferans de lertan. E li pou expoz le sofer ki pou veikil li egalman. Par exanp, si li vwayaz par enn taxi. Mo panse, zot pou bizin pran le prekosion, le zes de baryer, tousala pou bizin pran. Anfin, mo trouve ou pa le tro anbaras lezotorite lor la, mo fini konpran ou. Me enn lot kiksoz ki mo trouve enn tipe kontradiktwar, hein, e eskiz mwa ankor enn fwa si mo ena tor, ou ekler mwa lor la, nou dir Moris COVID safe. Dir mwa met mask kan mo marse lor sime, mo al sipermarse, mo al dan bis, dan metro, et cetera. Apre, mo kapav rant dan diskotek, mo danse dan lafoul. Se sa le problem. Ena enn problem la. Se sa le problem. Ena bann gran rasanbleman. Liverpool inn gagn koup, inn fer rasanbleman dan Rose-Hill, dan Côte d'Or, tousala, li akseptab. Li inpe paradox, dan le sans ke nou pe dir dimoun fer zes de baryer. Si ou get bien, seki le direkter zeneral de OMS finn prononse, il y a quelques jours de cela, ki li dir ou koumsa, nou pena okenn vizibilite kan pandemik la pou fini. Li pou ale inpe letan ankor. Alor, li'nn dir nou pran inpe bann aksion. Premie aksion li'nn dir nou, se evit bann crowds, unnecessary crowds, kouma diskotek, kouma bann gran lafoul, kouma bann gran terin, kot ena boukou dimoun, e sirtou bann dimoun, plas kot enclosed spaces, li dir ou evite. Deziem, li dir ou koumsa, ou bizin protez bann vulnerable pou diminie le nomb de dese. Se vie dimoun, bann dimoun ki ena komorbidite, tousala, nou bizin protez zot. Trwaziem, li dir ou koumsa, ou bizin kontigne ou zes de baryer. Ou bizin met ou mask, ou bizin lav ou lame sak kout, ou pa bizin tous ou nene, ou pa bizin tous ou labous, ou pa bizin tous ou lizie. Lav ou lame regilierman e gard ou distans de 1 met e social distancing. Se bann zafer ki bien komin, bien sinp ki nou bizin fer e ki le direkter zeneral pe dir pou linstan. Dokter Gujadhur, si ou ti touzour an fonksion, oubien mem mintnan, mo pa kone mwa, hein, Premie Minis telefonn ou, dir ou, Dokter Gujadhur, eski nou bizin remet an koz sa desizion reouver le 1er la? Ki ou dir li? Ou dir li le 1er me? Le 1er oktob. Oktob. Ki ou dir li? Pa ouver? Mwa, mo fini dir seki mo ena pou dir. Mo fini dir ou, mo anvi viv. Ou anvi viv, ou. E se lotorite ki a deside. Me lotorite bizin asim so responsabilite, parski nou ena enn popilasion ki'nn konpran, nou ena enn popilasion ki'nn fer enn gran sakrifis pou li vinn COVID free zordi. E mo pans pa zot pou rod konfine. Mo dir ou, mwa, aster la, kan mo al boukou plas, inpe dimoun konn mwa. Kan mem ek mo mask, zot fini rekonet mwa. Diferan klas dimoun. Mo al Brisée Verdière, mo al Flacq, mo al Lallmatie, mo dan Port-Louis, mo dan Vacoas, mo lib, mo al partou. Bann dimoun la dir mwa, "Dokter, eski pou ena problem?" Zot ena enn apreansion. Wi, langwas, linkietid. Dimoun la ena enn apreansion. "Dokter, nou zanfan pou al lekol?" Sa bann de trwa kestion ki mo abitie gagne. Mo dir, mo pa kone. Me zordi, mwa, mo trouv ou ena apreansion. Non, me mo pe dir ou, ou inkie. Mo pe dir ou seki mo feel. Le danze, li touzour la. Le danze, li touzour la si nou pa pran prekosion. E seki pli inportan, kouma mo finn dir, le nomb de touris, dapre bann statistik ki nou ena, eski nou pou ena enn influx touris kouma nou ouver laport? Eski nou pou ena le nomb ki nou ti pe gagne lane dernier? Non. Eski sa tigit touris ki nou pou gagne la, li vo lapenn balans le risk? Nou bizin poz noumem tou sa bann kestion la. Li pa, kifer li pe pran tou sa risk la pou nanye? Kifer nou pa pran tou sa zefor la e bann gran baron met inpe larzan, nou, food security. Ou kone ki problem nou pe gagn la, food security nou pou gagn la? Food security, la, 80% nou manze nou inporte. Si demin nou anvi vinn enn pei kot nou secure nou food, nou bizin bese ziska 40%. Mintnan, e nou ena later. Mintnan, valer di zour, kanmem nou ena larzan, nou pa pe gagn manze. Bann pei pa pe done, zot pe gard pou zot. Ou kone, informasion ki mo finn gagne, le nomb de kontener de ri par semenn ki nou ti pe gagne diminie dan linportasion. Wi. Se ki informasion mo'nn gagne. Nou, Nou pou rod manze, me nou pa pou gagn manze. Nou pou rod peye, nou pa pou gagne. Seki nou fer Moris, se ke nou pran bann later fertil, nou fer malls, beton, nou fer shopping centres, beton, nou fer IRS, beton, morselman, beton, tou beton, beton, later fertil pe ale. Ou kone, mo donn enn lexanp, aster la la. Ninport dan tou kwin lari ou ale, ou trouv bann marsan legim. Ou trouv may, ou trouv tou. Parski dimoun pena travay, dimoun pe plante. Pe plante, pe vande. Me ena pena later. Wi. Ena pena later. Kot li pou al plant sa? Nou pou bizin fer enn manier, nou fer enn bank, kot nou fer enn sistem ki dimoun si anvi plante, fer nou bann danre alimanter, kot nou koumans devlop nou food security e donn zot later. Mwa, mo enn medsin sante piblik. Nou kone, nou gagn deng, nou gagn malaria, nou gagn tou, mo vire tourn antie Moris, mwa. Sa kantite berlenn ki ena dan Moris la, kapav zot kone. Later vag, pa kone pou kisannla. Vag partou. Abandone. Abandone, vag. Ou kone komie ena koumsa? Kifer nou pa pran sa, nou fer enn bank later, nou donn bann dimoun ki anvi travay, plante, devlop later, gete, fer agrikol. Nou bizin aster, parski nou bizin vinn avek enn food security. Mo krwar ena enn mezir dan dernie bidze, zot inn anons. Mo pa kone, me food security bizin vini. Bizin vini, food security. De reabilitasion. Ena enn lot zafer ki zot koze food sovereignty. Nou plante, wi, an gran lesel. Kot nou sers lagrin? Nou inport lagrin pou plante. Ou plant 10 arpan legim, ou pa bizin inport lagrin. Sa bann lagrin la, li genetically modified grains. Ki ler ou plante, ou gagn fri, ou gagn legim, me ou pran so lagrin, ou plante, ou pa pou gagn nanye. Se enn gro biznes, sa. Be, ou toultan bizin aste lagrin. Ler ou aste lagrin, aste fertilizan, aste, it's ongoing. Ou bizin kontign aste. Tousala, se nou bizin redevlop nou sistem. Kouma nou ti ena bann sistem tradisionel, kan bolom la, li koup so pom ziromon, li tir lagrin, li met sek, apre li pe zet sa, li pe repouse. Nou bizin redevlop nou bann sistem. Donk, nou ena bann swa bien inportan. Nou ena pwason, food, nou ena boukou bann swa, kot nou kapav redevlop nou bann sistem. Donk, lemond pe sanze, lemond pe sanze. Linterdepandans, zordi, li pe disparet. Ou kone, le problem, se ke avek Covid, ena boukou sanzman dan lemond. Lemond la inn sanze. Dimoun la mem, so fason viv inn sanze. Dimoun la mem, so fason panse inn sanze. Dimoun la mem, so fason depanse osi inn sanze. Ou kapav al gete. Wi. Ou panse lemond inn sirpri par sa pandemi la? Definitivman, inn sirpri. Tou sa bann gran pei ki ena bann gro mwayin mediko. Enn ti viris. Enn ti viris. Mikroskopik, pa trouve mem. Linn fer sa lemond la stand still, arete. Wi, paralize. Paralize. Ou al Las Vegas, kouma dir enn simitier. Wi. Ou al Langleter, li kouma enn simitier. E tou sa bann gran siantifik la, bann pri Nobel, pa pe kapav fer nanye. Ou kone, le problem se, ler ou bizin tir leson. Wi. Viris la, li pa get figir. Viris la, li pa get pei, li pa get personn. Se ou preparedness plan ki ou bizin ena. Moris, enn ti pei. Nou pena boukou resours an term de medikal osi, nou boukou resours, nou pena. Me nou ti prepar nou bien. Nou preparedness plan an term de sansibilizasion bann popilasion, an term de sirveyans, an term de screening, an term de prepar lopital, an term de flu clinics, an term de Covid center clinic, an term de laboratwar, an term de tou, nou prepar nou bien. E pa bliye nou contact tracing. Kouma nou gagn ka, nou trape, met andan, sirkil li, nou ramas tou seki pozitif, met andan, nou ramas viris la pli vit ki posib. Plis, nou ti ena enn political will, kot nou finn fer enn early lockdown, kot le gouvernman finn ed nou, kan ti bizin ed nou, kan ti bizin ferm tel pei, ferm tel pei, kan bizin met karantenn dan tel pei, bizin met karantenn, kan ti bizin distribie manze a bann needs. Nou kone sa. Ler ti ferme, parski dimoun pena manze, ti distribie manze. Wi. Ti donn dimoun manze, ti oblize. E gouvernman inn pran boukou bann aksion kot li finn ed lapopilasion osi. Me nou pa bizin bliye, nou bizin remersie sa popilasion la. Wi. Sa se premie zafer. Nou bizin remersie sa popilasion la. se enn popilasion tre intelizan, linn ekout nou, linn konfine, linn sakrifie, e zordi, ala rezilta. Wi, me si ena enn deziem vag, petet li pa pou ena mem reaksion. Nou pa kone. Nou pa kone. Letan pou dir, nou pa kapav. Lakoz sa ki nou pa le ariv kot sa pon la. Wi. Nou le atann par isi mem. Donk sa vizilans la bizin maintenir. Mo panse wi, parski nou bizin gete ki nou pou gagne. Wi. Donk, si nou pe gagn, si nou pe gagn kiksoz ki li valab, ki kapav fer pei la bouze diferan. Donk, li kler zordi, Dokter Gujadhur, ki ou pe demann gouvernman revwar so desizion pou reouver frontier le 1er oktob. Ou ankor, ou anvi servi lepei ankor? Eski ou gagn kit lof, si donn ou enn kontra pou retourne? Bon, an debi demision, ou dir ou dispoze travay kado. Kado. Si dimin. Me selman mo mefie bann dimoun ki dir ki zot travay kado. Ou kone, lerla zot gagn bann lezot privilez ayer. Seki mo dir, mo fer. Mo inpe mefian avek seki mo dir, mo fer, e toultan mo dir laverite. Nou ti ena sa le problem dip la, toultan ti ena konfians, ti pe fatig dimoun, montre ou tou dokiman, e se bann laverite. Pena sorti ladan. Ou kone, parfwa dimoun travay kado, apre zot gagn terin par la, zot gagn pie dan lo par la. Mwa, mo dir ou, mo pa pou anvi travay, me si an ka obliz, si ena enn problem, si zot invit mwa pou donn enn ti koudme, mo pou fer li kado. Kado, hein? Kado, mo pou fer. Ou pa pou dimann nanye an retour, okenn kontra, pou Covid, okenn kado. Ni terin lakour. Kan ou ti Director Health Services, sirtou pandan lakriz, hein, de Covid, ou ti santi ou sifizaman indepandan? Mo le dir, ou ti kapav dir, voice out bann zafer, dir bann kiksoz? Wi, mo ti pe fer mo travay indepandaman. Dan mo biro, mo pran mo desizion. Pa nek mintnan. Zame kikenn inn rod manipil ou, dir ou dir bann kiksoz ki ou pa anvi dir? Oubien inpoz sertenn restriksion, pa dir. Parski kifer mo pe poz ou sa kestion la, lor social media, e enn de bann manm lopozision osi finn dir sa, ki ou'nn disparet lor televizion a enn moman done, parski sertin politisien ti pe rod manipil ou. Eski li vre sa, Dokter Gujadhur? Kouma mo dir ou, mwa, mo enn fonksioner. Mo ena mo bann sef, mo ena enn gouvernman, e nou bizin lwayal ek nou gouvernman. Mwa, zot invit mwa vinn dan sa komite la, Communication Covid Committee, pou sansibiliz lapopilasion, parski mwa, depi le 20 zanvie, se pa le 22 zanvie, mo ti pe sansibiliz lapopilasion a diferan nivo. Si ou trouv enn papie zordi, enn resi CEB, ou pou trouve lor la Covid lor la. Remarke, ou mete Covid. Boukou plas, nou ti dir zot fer sa. Nou ti met billboards, nou ti met tou sa la. E mo ti pe koze tou sa bann dimoun la. E la, zot dir mwa, vini, mo ti pe gagn invitasion, bann boukou plas mo ti pe al koze osi, vinn dan komite la, to koze. Mo finn ale, mo'nn koze, mo'nn fer mo travay, sinserman, mo panse mo'nn fer mo travay bien, kouma bizin fer, e si ou'nn fini fer ou travay, ou enn fonksioner, ou retourn dan ou travay. Wi, nou pa dout ou lwayote, me eski ena sertenn verite ki kapav ou anvi dir, e kan ou dir li, sa blese, Non, non, mo'nn dir ou. Non, non, mo'nn fini dir ou ki, vwala, kan mo ti bizin al travay, mo finn al travay. Apre, kan pa bizin mwa, parski travay la inn fini fer, mo retourne. Dokter Gujadhur, eski ou anvi fer politik enn zour? Ou kone, mo enn Morisien. Mo enn patriot. Mo'nn travay diferan nivo. Si enn zour mo ena pou ed lapopilasion, otherwise, sa, letan pou dir. Letan pou dir. Pa aster la. Ou santi ou ase for pou kontigne, ena sifizaman lenerzi? Lenerzi, mo apresie ou fransiz. Donk, ou les enn laport ouver pou lapolitik aktiv. Se letan, zis letan kapav dir ki kapav arive. Me, mwa, mo dir ou, a la servis de la nasion, vwala. Antouka, mo swet ou long vi, parski ou paret trakase, ou anvi viv ankor, e donk, bonn retret, enjoy life, e, e mo retrete, me lanwit lezour, lanwit lezour, mo ankor get mo Covid. Wi. Ou dir mwa ki pei ki pe arive, toulezour mo la, mo veye. E kan nou pou bizin ou konsey, ou pou touzour la. Mo pou kapav, anytime. Mersi boukou, Dokter Gujadhur. Mersi, Nawaz. Mersi, Doris. Mersi, ou ti'nn promet ou ki ou pou vinn dan nou studio, donk, ou'nn tenir ou parol. Mersi pou sa. E vwala, donk, mersi Jagdish, mersi a bann oditer e bann internot ki swiv lemision. Randevou demin pou lemision Lavwa Moris apartir de 9 er. Bonswar. Bonswar. Au cœur de l'info. Au cœur de l'info.